Хаҥалас улууһун Хаптаҕайым нэһилиэгэ үс геройдааҕынан биллэринэн олус киэн туттабын. Үлэ геройа Гаврил Семенов Самсонов. Ону итинник үлэлээн бука бары көмөлөөн. Бу олорор тетялар бары туох да бэтэх үлэһиттэр. Мин сөҕөбүн эһиэхэ махталбын кинилэргэ этиэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн биһиги эһиэхэ оскуолабыт уон ураты чахчыларын туһунан кэпсиэхпит. 1930 үөрэх сыллартан Хаптаайга республикаҕа аан бастакынан РСФСР Саха АССР үтүөлээх учуутала, Үлэ кыһыл знамята уонна Бочуот знага орденнардаах Константин Ушинскай мэтээл кавалера Парфений Никитич Самсонов пришкольнай учаастагы тэрийэн, оҕолору кытта араас оҕуруот аһын олордон чинчийэн саҕалаабыттара. 1932-37 сыллардаахха Саха сиринээҕи национальнай опытнай көрдөрүүлээх оскуола Янов дьаһаллан үлэлээбитэ. Үөрэнэр орто оскуолам 1947 сыллаахтан гражданскай сэрии геройа мин биир дойдулааҕым Кеша Алексеев аатын сүгэр. Хаптаҕай оскуолата үөрэтэр методическай үлэ киинэ буолбута. Саха оҕолорун нууччалыы тылынан үөрэтиигэ саҥа үөрэх кинигэлэрин уонна пособиеларын оҥорбуттара. Учууталларга элбэх семинардар ыытыллыбыттара. 936 407 үөрэх дьылларыгар бүтүн РСФСР үөрэх министерствотын тирэх оскуолата. 68 үөрэх дьылларыгар национальнай оскуолалара институттарын опытнай экспериментальнай оскуолата. 1970 үөрэх дьылыгар республикаҕа бастакытын уһуйаан кылаас аһыллыбыта. Иискэ выставкаҕа оҕо-оҕотун үөрэттэ. Аны бу юбилейга көрдөһөбүт. Бэйэтин үлэлэрин аҕалан. 1970 үөрэх сылларга оҕону үлэнэн иитиигэ аан маҥнайгынан Социалистическай үлэ геройа Екатерина Накенкина Новгородова салайыытынан Юность үлэ сынньалаҥ лааҕырдара республикаҕа аан маҥнайгынан аһыллан араас оҕуруот аһын олордо үрдүк үүнүүнү хомуйар буолбуттара. 1991-92 үөрэх дьылларыгар Эльконин Давыдов систематынан сайыннарыылаах үөрэҕирии республикаҕа аан бастакынан киирбитэ. 2000 үөрэх сылыгар оскуола духовнай иитии киинэ концепция уонна духовность программатынан республикаҕа бастакынан Михаил Ильич уонна Мария Гаврильевна Егоровтар меценатствоны саҕалаабыттара. 2013 үөрэх дьылыгар оскуолам Россия үөрэҕириитин министерствотын Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Бүтүн Россиятааҕы Россия албан аата күрэҕэр лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Биһиги оскуолабыт республикаҕа биир бастакынан агротехнологическай оскуола статуһунан үлэлиир, үөрэтэр. Мэлдьи араас конкурстар кыайыылаахтара буоларынан Уонна маннык баай историялаах оскуолаҕа үөрэнэрбитинэн киэн туттабыт!